nangkeplang ke 1951 kali, abinong ke. District kelong ke 1951 lo, ningkan 1951 lo. Seta laso aphrang manda itum Karbi ke do-etlo kedi. Do-etlo ma ave? Do-etlo. Karbi ke laso aphrang manda do-etlo. Lasi Karbi ba ilitum do pu approve abang ke konatlo kenep dam ke itum lo ateng ke ne. Ini mang atum. Karbi Recho ta isi one of the greatest evidence. Karbi Recho ke isi thetung mate thetan hakilo. Athe Recho ke arnisi pen batlok amat pu ahormu kalidet ke lake. Successor di. Aphurun aphurun angthun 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 angthun. Di. Ningkan ko-an pen ne ilitum Karbi Anglong ke do-etlo. Hala Recho itum Karbi Recho kedokok pini arni an tame kedokok ke lake. Isi thedung ahakilo lake. Nanglitum chinilo. Lasi bang Bishnu Rabha ta toklo, Assamese alamthe pen. Karbi, di, Karbi is the Columbus of Assam. Pu lake di. Assam alongri arlo ke kevangcheng atumlo. Athema America adet kelang mate haladak kangchap ba lapuson kepachini dam ke komatlo pulote Columbus pu inut amonit. Di, America adet. Lason thakthaksi Assam along. Je Assam arlo kevangcheng, Assam alongri along kedocheng pulote itum akhei lo Karbi. Lasi Columbus of Assam. Bishnu Rabha inut writer lo, alangli thekser abangphu ketok. Lasi non ilitum kachini dam nangji abang ke, ilitum ke council kim ke ako pen itum a-Karbi akhei ke do-etlo ke. Halaso pen ta ilitum aron kechipibom dei. Aron ke tokdak nangji pu alam ave. Setame non ove kimi, kai kimi ahor abang ke ahoklo, ilitum council along ta ke, ilitum ketok pensi aron abang, aron atang abang pechoklo. Karbi aron ateng itum customary law pulo, laso ateng pulo tangte aphrang ke ilitum kopilo, longle raidunji ba longle chohangdunji pulote itum rong asar alongsi damnang. Kalima kalang dei, rong chokimdunji, rong asar ho, neli ta nangli la andar lo, lapen nangli mekar seng chepangpo pulote. So, bang tame, lasi pini nang havar ke nai abang ke, laso aram pen pu an ke nanglo dei, isi hako ko ke kachejong, kalima kalang. Aron ke tokvek nangji pu kali. Ingho pen kebar lote aron cheplangdet titi. Halabangso ahut itum Karbi aron ateng dei. Karbi aron ateng. Non ta itum lapusi law abang ke itum ede pen ke kepatet lote lasonsi itum cheplangdet titi. Kalima kalang. Ilitum sar tame nangthanverlo, lake Hanse hem aram lo pu hedi itum kejong pensi pidet titi. Siram. Ane nangpito havar nanglangdunlo to. Hui ke dei, itum rong asar atumsi japonji, jir kedam ta doji, hala itum Karbi aron ateng ke. Dei. Laso apotsi ilitum ke council amahang thekthek ko pen ilitum Karbi akhei kedo-etlo. Non ejong neli pulo ke itum Karbi Recho ke lake isi, itum angthek lo lapen isi ahakilo lake. Tangte non karju nangji abang ke council si arta ke-ong ma Karbi atum si arta ke-ong, nangthan than lagi. Council aphan, Karbi Anglong Autonomous Council aphan, Karbi Anglong Autonomous Council si arta ong mu ma, mate ilitum Karbi akhei arta ong mu, nangthan than lagi. Karbi atum pakleng ta dak rai rai lagi. Ningkan 1951 si itum district along bodi. Lake non het jong lang pule kudam nami. Ningkan 100 sida bide lang. Karbi atum ke Columbus of Assam pu alam dolang ho. Assam alongri along ke itum henlo kevangcheng pu. Akhei lo bang, Portimo along ta. Kalima kalang dei, ante council aphan itumsi pakleng mu ke ante. Ante council along keja atum, kopusonsi ilitum alongle aron ri penang tipo. Kalima kalang? Yo, lahenlo itum a-point kenam dan nangji abang. Lapen number 2 abang ke ahoklo, mohet GS angho ta thanlo. Council ke EM CEM lo pu amat, latum ta la Hemphu kali. Ladak keto dam prong he, council along kangni dam prong komat ajoine lo la. Public ajoine lake. Nanglitum public atum le hedi vote jok jete hadak to dam prong lo ma latum. Ahem konane pi pi ke. Komane tangka bu um di di. Komane ke kopine pai kachong kai mene latum. Rem jate di. Karbi atum anang chenek lasonsi klem mati. Pini alangtum kahadak kangni longpop ke lake ilitum public atum ajakong vote kipi pensi kepahai chot. Tangte ilitum aphan kopilo nangther kehap nangji lake. Lasi itum here nangne, lapen itum chini nangji. Je leader atum le ajakong kethe kali, seta public atumsi ajakong kethe. Dei, public atum. Public atum le chedonde pulo tangte latum itum alam koi nangji. Kalima kalang? Kedamtang, non la central government atum lo, Kisan Bill pu arjulong lo nanglitum. Farmer Bills pu he. Mane laso sai katiki Punjab along. Sai katiki aron latum hedi, kopine kejor, kopine he, hormu he. sok tame, kapipine sang tame, kaprek kaprek ason hedi, lason isi alo selamdetlo, aron selamdetlo central government pen. Amat halabangso aron abangke sai katiki atum aphan ke hedi pachilut chok. Non suppose ilitum, for example, nempo ador di. Nempo ador ke do pamelo te 200 anda lerok. Kali makna ini. Di 250 anda lerok. Setame halabangso bill jongsi pass det, halabangso aron le pass det pulo tangte nempo ilin ko alo itum kejor nai ke sikai si. Nempo ilin sikai si pulote katiki atum ale doi be. Doi mang thanda. Ave ke. Lasonsi keklem la non dobom a-government. Lasi bang pilo, Punjab atum bang rally kedo tractor chevan, truck chevan, angmum keding so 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 kali. Bang halatum chesong dut. Bang 800 thilo lo. Setame pini public atum karjap thip ajoine bang 800 thilo seta laso ain abangke chehek nangkoklo. Lapulo tangte rat atum ajakong doma yang tangka. Itum kechinine kera apot don atum. Epen itum asongja atum hedi nangthan kera apot. Kaita. Lasi ilitum kopi apotsi kaheno asongja atum ason nangklemdun nangkok. Athema itum hedi. Ilitum aron alam chethan thek hedi. Non ma nangthan police nangpan ne ponpo kekre piti. Pon mane thengno khang chingthang lam bok kai. Kali madi jangthong rong athak kali jangthang thek lo inut dak. Inut ke ho paleng arum hem ekko police ke bangpo. He. Lason ke. Nelitum ke jail ke yang ong lake bab dolu. Non ta hala Hamren along kachesong po tor jari po non tarik throk ke hadak chehajir dam nang itu. Lahai ke dobomlo lato, jail jang lo bab dolu. Lasi non neli nanglitum aphan nangchoningri kangtung abangke, non la council along tot prong atum aphan he. EM punon, CEM punon, MP, MLA, dei. Latum ta itum aphan, itum ajakong, itum chingsirdun chotsi latum aphan kepangnidun. Pulo tangte ilitum aphan nanghon nangma nanghon nangne. Nanghon vek nai ke di. Nanghon he pulo tangte next ke itum ke kurot pen akeng hala kangni asuki rokpet pulo. Paklo dup. Dei, vote jok tidak oke. Kali ma kadang di? Lalo, lasi ilitum aphan lason nangtibi ke pi apotlo pulo tangte ilitum isi angtong chibidun. Kopi apot chibidun ahedet. Council aning hang aling lo hukum ali. Ha, along le ta bhiti ang papon dena. La pulote chok kilo lagi. Suppose ne isi alam nangthanpo. La neli mobile lo. La hedi ho, neli mobile isi udaron nangpipo. Laso mobile bang komane kanghu monit bang mane aphan nangchipon joklo, pondetlo. Ne, ante ne laso mobile api kachelong thu nai ne, pina aron do ma ne. Pi apotlo chelong nai ke? Yes. Lasi non labangso alongle ke lake council pen ahem pusita la council kim ke aphrang laso Karbi Anglong ke do-etlo. Karbi akhei ke do-etlo. Setame aron atang pen Karbi Anglong pu kepangdak hedi. Lake 1951 aningkan. Karbi Anglong ajilat lo lake. Hedi. Setame longle ke itum aphan nangpaklengmu mati ho. Kali ma kalang. Council aphan ke Karbi atum si paklengmu pulo tangte longle ke itum aphan ke, oh, bad delo nangpakleng lake. Kusar ma nangpakleng sena. Jo ladak lo itum kachinidam nai mang. Dei. Lasi non komane mehta arjulonglo, besang lo thanlo. Komane aphan kether ta ho. Nangpather nang heni ta, oi, Tuliram lo hang ni nombor si pipi. Ther hai ma hai ma. Ahok alam lo, chepanang alam lo. Lagi mo WhatsApp number si. Konat ma chetong nai nangchetong po. Pi ma klem nai ho. Jadi, ahok lo. Lasi APHLC atum along ke kachepanang kali. Dei, bang ta nangpu tha amonit atum le bihek bihak ta kam thek tu pu hedi. Kam thek nang ko ya thema. Hon duk ya. Neli rong ho pulukhi ang seta. Dak ta ne ta Borjan homosti lo ke di. Borjan homosti so ta kali ne ta Karbi ke. Mo pen desa ho pulo ke di. Avi cherot ak ke rang selu. Lasi APHLC atum ke. Kaiketa itum akhei kopusonsi kereng verji ma, lapen kopusonsi keduk kesung along itum karjap dun thai ma, hala helo itum akemang ke. Lasi bor-i anang dei, bor-i anang. Laso akam abang itum ta un-an kengkam nangchejordunpo, bor-i anang. Lasi mane mana a police nangther to lai system avelo lake. Aron isi vek tang ke duk ta. Oke, Ram Ronghang mata so aron lo. Amka aron lo. Kangsai aron isi vek tang ke duk ta. Monit aphan an ijal lo lake. Lapen ison ini ke thik pulang ta. Ison ini ke thik pilo. Bharat chari aron alo along. Angdeng ping kora isi along ketok do. Police atum aphan si pulo. Nep thap nep turi korong ba. Aron re mane thang adai kavedet atum aphan ke nep longle pu ketok pu pulang ta. Mo hala dak purdam at ni hai de pu ke. Kali ma kalang? Dei. Lasi Article 21 of the Indian Constitution clearly says that no person shall be deprived of his life and personal liberty except according to the procedure established by law pusi dak ketok. Adai kavedet abangphu aphan nangtum nep longle, pasung longle pusi hadak. Dei. Nang along pemai ning pati dika. Lasi plengno thangta chingkep lamang ne jang ko song da lu lamang. Itu jalo yang lo bab delu. Thang lo dei. Lasi ahokpet setame ne nangchiningri tekang nang lahelo, nangtum rong a-leaders atum tame, gaonbura SGB atum tame ahok aphan arjap timut. Dei. Setame ne isi ning kedok ding nang ke lahenlo. Nangchesong dun pamepo, mo mane bang lakh 50 bang ma. Poisa kelong lo ma. Angkroi jang lap te cheplang dun. Ning oi lap ko lamang dei ta. Dei. Laso abang ke itum bi bede nei. Athe mo pen pulo ke. Sar ta thanlo ke dei. Karbi বিলাকে মাটি দামটো জানে, কিন্তু তাৰ মূল্যটো নাজানে pu hedi. Karbi alam pen ke kopune, a-value aphan ke. English atum abang ke atangka, ajor. Ha? Ajor. Ajor. Dei, chorolo, ekdom pini ke longsi lo, ani si lo. Ador abang ke chini dei. English pen ke ador aphan ke price pulo. Price, dei, anam aphan ke price pulo. Setame, hala a-value aphan abang ke dei, value pulo tangte dei, atangka jorde setame, so alongle kopipi tiki pen ale ansose longthulang. Hem kekim pen ma a-value mane ajor kepalongthuji, kopi ma fishery pen kehut si ajor kepalongthuji ma, ason ason lake itum ipu atar lok pensi itum kam kemipo. Lasi Arleng atum ke, mo pen pulo ke lakh 50 kali. Suring ko das note amang heman thu batai. Dei, lasi lason amang latum klem kedo no. Yo lahai dei ke amo mar atum alang. Latum a-future dei. Non ilitum tangka ajoine mane pidun den poya ko. Latum aphan ke akangting hedi pinang ko. Oh. Lasi lason abang kali dei. Ingthir appreciate chesong nangji. Lapen ilitum chechak tekang lo un anang bo idun ko. Court si kedam nangji pulo tangte itum court alam ta itum chingvai thu nang. PIL case ma itum kidami High Court koson pensi koson ma. Nelitum High Court ta advocate do ya he. Nelitum ta la mane ave kami itum ta ani kedam un de. Lasi lahai ta do apot. Hala through court a-process pensi itum klemji ma. Mate rong koson pensi itum keklemji ma. La abang ke itum chingvai thubom nang he. Setame non abang ke mo pen nangli pulo. Men Tisso arong ke puponpedet hedi. Doubtful alam lake. Athema people pupedet. Men Tisso alam le pupondet te gorom le pu hedi. Arklok le pu. Lasi lasi pa do joye aphansi mane hala Amarsing Tisso ta kaningje ma pusi neli mathadam. A-logic abang ke. Dei. Hala kepado clipji aphansi mane lason kaningje ma. Lasi lake ne pulo ke. Jongsi laso alongle konat area si ka-cover ma, written nangpinon, public aphan pinon, circular palenon, je ইমান এৰিয়াতে আমি দখল কৰিছো। গতিকে মেন টিছো, মানে SGB under সাতটা গাঁও আছে, সেইটো এৰিয়াটো আমি এক্সক্লুড কৰি দিছো। কাউন্সিলৰ পৰা এটা চাৰ্কুলাৰ বা নটিফিকেশ্যন দিব লাগিব। Non ke la ave. Inde nangli koson je laso arong ke ponpelo pu pun ke. Dei. Ene ta chinilo, non kedo prong tangke kimi utum ke kali. La chinilo kali. Non solar project apot dak ekdom arklok bok lilo kali. Non anke ingchin pen ser kephu pu pai hadak Singhason lilo kalen nang. Hadak lo. Anke hadak arat ke joklulo pote purnam rat bang. Anke mo itum hemprek longlok te kepulo. Lasi ahut pen ke emek si yang pru biti. Athema Karbi Anglong ke hedi ho. God gifted land pusi bang kepulo. Thekre sere sere atum areng lok atum. Mane arnam si kangvai pemelo ladak ke lapen Karbi atum aphan mo labangso pirthe re tik ke kenai ason anta pador thum nang pulo. Non kopilo Karbi Anglong kave ke. Do-et ke di, sangki ma, arlong ma, cement ma, jangthu ma di, non ta ser ta dolo, koila ta do, chek ta do, dopik jo itum Karbi Anglong along ke. Isi adet along si nangkenai ahormu chokplang, chokplang pulo tangte mathatha. Dei, chokplang pulo tangte mathatha. Ko ani, lasi longle ke di ho. Pi ingtung te, mane mo pen pulo ke. দাম তো জানে, কিন্তু মূল্যটো নাজানে। Ajor abang itum chinine. Sa ta do Karbi Anglong di, Pago Jangphong ta do, Tesu ta do, Thesere anta Tharve Jangphong. Di, la-an alongle keme si ilitum yo. Pidundet pu pulote mathatha. Itum aphan nangpandun di. Lasi songja pulo tangte, kedotang an ahormu ke Karbi atum aphan lo pusi mathanai pulo non council EM, CEM atum pen MP MLA atum ta di. Non ke Ahokpet kamatha pute pusi klem nangpo mati. Kedotang ahormu an ke pachoklem nang. Ansose netum sorkar pen chedansi jakong abang netum vanthupo. Longdet nang, nanglitum aphansi nangpithupo pusi punai ke. Ahem avupi ke chethatpo kali ma kelang nong ke. Avelo lake mo ok tung tung avelo. Jor lapo ke, jor lapo pisi dolang dak. Lasi lason abang ke ilitum non kevangjilang abang ke ilitum lapen pangseng nang, lapen klempon nang, lapen mo her jong. Pini netum kevang ke party amen men kali ahok lo. Setame ison alam yang than kangpo. Kala tang APHLC politics le pu matha tahai mati di. Inte non kedo prong atum ke politics kali ma kelang. Kopi party lo de lake. BJP di. Dak helong tum sini nangpo ke non. Mesen kejat atum mesen pote ne okur vangthu latum aphan choroi. Ahok lo. Nangtum mesen BJP keja mesen pote choroi. De. Ente pini nanglitum kopi pulo kesung phonang ke. Keja mesen pulo ma. Hello alam. Lasi politics pu ke English pen ke itum lang nangpo putangte di isi adet sungkrung di. Itum sungkrung lo. Labangso adet aphan kepangri thuji aphan. Lapen koposonsi kechari kechalonji ma pu laso aphansi politics ke pudam. Non la party politics pu ke di apok chelana bok aphan le itum election thur bar aphan le politics ke di. Isi adet jongsi pangriji pulo tangte, koson lo, pangriji chari chalonji pulo tangte, halabang aphan itum ke politics pu. Non, for example, MP ta avedetlo, dei, MP ta avedetlo pu puna, MLA ta avedetlo pu puna, council ta avedetlo pu puna, ante komat lo Hemprek hang nang. Rong aso atum lutdun longji ma, election thurthepin pen. Council lutdun longji ma tanda? Lutdun longle di. Lutdun longle, lutdun longji hala Karbi Anglong Autonomous Council ke, seta kachingvai lang nangplung piji nangthengplung plung di. Eko nang elected ma ko nang MAC ma pu kali, dak mo ku dak nangdun. Kali ma kalang di. Oh, non ingke MLA di, dak Dispur lo. MLA. Itum election thurdunde pin pen lutdun longji ma. Akompa non ke ingdun longji ho, aberenda ni thotdun long chini. Seta kachingvai along, hedi lutdun longji. Lason dak si MLA atum, MP atum ta lason. Lasi politics atum ke hedi politician atum ke ekdom arpu thepik. Lake itum sungkrung puta hedi latum si sorkar pen chingvaipo. Kopusonsi kepejokji aphan, itum adet aphan. Di. Itum akhei sungkrung lo pute kopusonsi kepangsampo. Jo. Non abang ke nelitum ke jakong si avedet pu aphan cholo. Jakong le kedo ma hedi ho. Akur komane Ingti Teron panda sakuri tilun dong la alo yo. Ini sentiment ke. Party pensi vanglo pa hedi ho. Party pu mathane sitame ahok alam si ne thandet. Lapen non kaningje dak hai pulo tangte hedi APHLC atum helo lake. Open itum ke. Itum ke pilo Sixth Schedule ateng pen di. Sixth Schedule pote Inglong aso mane Karbi Anglong pen Dima Hasao dei, non NC Hills pulo, la longri hini ke itum ke kaprek adet ajakong asonsi kelong. Longle phelang ke bi keche atum aphan jor longle. Inglong aso atum si angbong si chejor chenam longchoji. Inglong aso angbong si chejor chenam longchoji. Sakuri anta Inglong aso atum si longchoji. Election karjap anta Inglong aso atum si longchoji. Voter list along amen kachethap anta Inglong aso si longchoji. Pini kopilo nangcheplang ke, council atum amek yang lok.